Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau tej nkauj muam pog yawg, cov kwv cov tij, tej muam tej yawm yij thiab tsoom phooj ywg nrog li tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hnub no kuv Npis Thoj kuj ho laug tau lub sij hawm rov qab los tham ib zaj me neej neeg rau peb tau mloog nyob rau saum huab saum cua no. Kuj yog ntev kawg lawm kuv Npis Thoj kuj tsis tau rov qab los tham me neej neeg dab neeg rau peb tau mloog nyob rau saum huab saum cua. Twb yeej vim yog lub me paj tsiab peb caug los txog, kuj ho muaj lub sij hawm rov qab mus vaj mus tsev saib niam saib txiv saib kwv saib tij, ces thiaj li tsis tau muaj lub sij hawm rov qab los ntsib peb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Es vam thiab cia siab hais tias peb tsoom mloog sawv daws ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, nej kuj tseem npaj siab thiab nej tseem caum kuv ua ntu zus los txog rau niaj hnub tam sim no thiab. Es hnub no kuv kuj ho npaj tau ib zaj me neej neeg yuav muab tham mus li ib nyuag chim tom ntej no. Es txawm li cas los vam thiab cia siab tias peb tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom mloog txhua leej txhua tus, nej yuav muab nej lub sij hawm coj los koom nrog kuv Npis Thoj no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus thiab. Zaj kuv yuav muab tham nyob rau hnub no kuj yog tham txog ob kwv tij mus tua tsov peb tsoom mloog sawv daws. Es txawm hais tias kuv Npis Thoj ho tham tau li cas los peb mloog mus li ntawd. Txhais rau qhov kom tsis txhob nkim lub sij hawm ces cia kuv Npis Thoj muab pib mus li nram qab no. Txawm nyob rau hauv ib lub qub zog uas muaj peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob kwv yees li 20 los yog tias 25 28 neeg ntawd xwb. Ces nyob rau lub zos no kuj muaj ib kwv tij, tus tij lub npe hu Pov, tus kwv lub npe hu Xeeb. Pov thiab Xeeb nkawd kuj yog ib kwv tij loj hlob nyob rau ib lub sij hawm. Ces thaum no Pov los kuj yog tias muaj poj muaj sev tag, ho Xeeb los kuj yog tias muaj poj muaj sev tag. Nkawd kuj ib leeg muaj li ib tug ob tug me nyuam ntawd lawm. Nyob rau lawv lub zos no kuj yog hais tias nyob rau hav zoov hav tsuag puag pem tej hauv hav xwb. Lawv lub zos no kuj tsis yog hais tias yuav muaj neeg coob coob pes tsawg thiab, 20 38 xwb ces thaum tsaus ntuj ces ntiaj teb ntsiag to lawm ib tag hmo ces txias zias lawm xwb. Nyob rau ib lub xyoo ntawd Pov thiab Xeeb nkawd thiaj li txawm mus tau ib thaj teb zaub nyuj. Nkawd los kuj tsis yog tias yuav muaj nyuj coob coob thiab, tij los kuj muaj li ob tug peb tug, ho kwv los kuj muaj li ob tug peb tug xwb. Ces Pov thiab Xeeb nkawd thiaj li tau txawm muab nkawd cov nyuj coj mus tso rau tim nkawd lub tshav nyuj. Mas lub tshav nyuj no mus ntawm zos mus kuj kwv yees li 40 los tias 50 nas this, ces kuj yog tias ib qho deb tsawv tsawv lawm thiab. Ces lub sij hawm ntawd Pov thiab Xeeb nkawd thiaj li tau txawm muab nkawd cov nyuj coj mus cab tso rau ntawm lawv lub vaj zaub nyuj no. Ces ob thaum xub tso ib hmo ob hmo kuj tsis ua li cas thiab. Ces mus rau hmo thib plaub thib tsib ntawd ces nkawd txawm cia li tsis mus saib cov nyuj lawm. Twb mus rau hnub thib rau ntawd ces Pov thiab Xeeb nkawd thiaj tias, Ob, kuj yog tias muab cov nyuj tso rau tim tshav ntev lawm thiab ces kuj mus saib seb nyuj ho nyob li cas. Tsam nyuj ho lam tsoob laj kab tawm mus noj luag tej qoob luag tej loo, es ho mus saib seb nyuj ho puas nyob hauv tshav nyuj li cas lawm. Ces lub sij hawm no Pov thiab Xeeb nkawd thiaj li tau txawm npaj rov qab mus saib nyuj nyob rau puag tim lawv lub tshav nyuj los yog tias lub vaj zaub nyuj lawm. Thaum no Pov thiab Xeeb nkawd mus txog rau tim lawv lub vaj zaub nyuj. Thaum mus txog ntua pem no ntsia ces kuj yog tias cov nyuj kuj nyob nplawg ntias nyob rau hauv lub vaj thiab. Tiam sis nkawd mus txog kiag rau hauv lub vaj ua li cas txawm cia li tsis pom Pov ib tug thav nyuj lawm. Ces ob lub sij hawm no Pov thiab Xeeb nkawd thiaj xav tias ntshe tej zaum tus thav nyuj ntawd tawm mus rau sab nraud los yog tias li cas lawm. Ces nkawd kuj nrhiav ncig lub vaj ntawd los kuj tsis pom kiag. Ces thiaj xav tias, Ob, yog nrhiav tsis pom li no ces ho mus saib rau tus laj kab nyuj seb ho puas yog hais tias muaj qhov twg puas los yog tias muaj qhov twg nqaj laj kab tej poob li cas, es ntshe tus nyuj tawm mus lawm rau sab nraud. Ces thaum no Pov thiab Xeeb nkawd thiaj li tau mus nrhiav ncig tus ntug laj kab seb ho puas pom nqaj laj kab tej poob li cas, tsam tus nyuj ho lam tawm rau sab nraud lawm. Thaum Pov thiab Xeeb nkawd sib cog mus nrhiav raws tus ntug laj kab, nkawd nqis sab pem no mus txog rau nram qab teb xwb. Nyob pem no ntsia ib qho tsis deb kwv yees li 10 daj los yog tias 10 mev ntawd. Ua li cas txawm pom kab tog tog rau nram qab teb lawm ntag. Kuaj rau tej zaub nyuj faib rhe ua ib txoj niag kab lwg rau nrad lawm. Nkawd thiaj li rau siab mus txog kiag rau ntawm txoj kab ntawd ho ua li cas saib raws tej nplooj zaub nyuj mas ob los ntshav li xwb. Thaum no thiaj li ua rau Pov thiab Xeeb nkawd poob siab nthav hais tias ua li cas ntshe muaj neeg tuaj sab tuaj tua wb tus nyuj los yog tias muaj dab tsi tos. Nkawd thiaj li tau taug kiag txoj kab lwg uas pom los los ntshav ntawd rau sab nrad. Mus tsis deb xwb ces txawm txog kiag rau ntawm tus laj kab, txawm pom Lauj nce kiag tus laj kab poob nthav rau sab nrad lawm, ua rau kab tuag tog nqis hav rau nrad lawm xwb. Nkawd thiaj xav tias ob ntshe yog Hmoob tua los yog tias muaj tsiaj dab tsi tos. Nkawd thiaj tau taug raws txoj kab uas cab nkawd tus nyuj ntawd, ces mus kwv yees tsis deb li 10 daj nram hav xwb, ces kuj yog tias muaj ib tug kwj deg ua lub hav iav. Thaum nkawd mus txog kiag rau ntawm lub hav iav no ho yuav ua li cas, saib kiag rau ntawm cov ntug pas dej uas ua cov av muag muag ntawd ho yuav ua li cas, hneev tsov mas tsiaj kiv hos loj li loj xwb. Thaum no thiaj li ua rau nkawd poob siab nthav tias ntshe yog tsov los tos nkawd tus nyuj lawm ntag. Thaum no nkawd los kuj tsis nqa phom kuj tsis nqa dab tsi thiab, tsuas yog tias ib leeg txib ib rab riam rau ntawm lub duav xwb. Ces thaum no nkawd kuj yog tias txias ib ce tiag tiag li, ua rau nkawd cia li tsis tau luag yuav taug tus nyuj ntawd mus li lawm, vim rau qhov tias tus neeg tsov loj dhau lawm. Yog ho taug mus tsam ib chim ho pom tsov, ces ho tsis muaj dab tsi tua thiab. Ces ob nkawd xav xav li no ces nkawd thiaj tias ua ib siab rov qab los mus rau tim zos, los mus npaj phom tej es mam li rov qab tuaj mus caum. Ces ob lub sij hawm no Pov thiab Xeeb nkawd thiaj li tau tig loo rov qab los mus rau puag nram zos no. Nkawd los txog ntua rau nram zos no kuj yog tias tseem ntxov thiab, mus li npaum yuav tas su ntawd xwb. Ces nkawd thiaj li tau noj mov tsuag tsuag thiab ntim kiag qho mov npaj loo phom. Mas nyob rau lub caij lub nyoog no kuj yog tias lub teb chaws nyuam qhuav tawg rog tiaj tus xwb. Ces Pov thiab Xeeb nkawd los kuj yog tias nkawd kuj muaj tej riam phom zoo zoo tag kev li. Ces nkawd thiaj li tau ev kiag phom thiab ntim kiag mov tuaj mus lawm ntag. Thaum no Pov thiab Xeeb nkawd kuj tau hais rau poj niam tub se hais tias, nej nyob na, wb rov qab mus saib cov nyuj, muaj ib tug tsov tos wb cov nyuj, es wb rov qab mus, yog tias hmo no wb tsis tau los, ces nej kav tsij npaj hmo nej noj ntag, nej txhob tos wb. Ces Pov thiab Xeeb nkawd thiaj li tau rau siab ntso tuaj mus lawm. Nkawd thiaj li tau tuaj mus taug kiag ntawm qhov nkawd rov qab los mus tsev lawm. Nkawd tuaj txog ntua ntawd ces nkawd kuj yog tias npaj phom npaj riam zoo zoo ces kuj yog tias maj mam taug raws txoj qub kab uas tus txiv tsov cab tus nyuj ntawd xwb. Thaum no nkawd ob leeg kuj yog tias ua ke mus kiag sib nrag nroos xwb ntag. Rab phom ces ib nkaug rawv mus txwv rau hauv, pom thaum twg ces tua thaum ntawd xwb ntag. Lub sij hawm no ces tus txiv tsov no cab tus nyuj mus rau tim ib co hav mos txhov kuj yog tias ntxhov ntxhov tag kev li. Ua lub niag tiaj hav mos txhov ces kuj yog tias lub sij hawm no mas cov mos txhov loj loj tag kev ntxoov nyos xwb. Ces yog tias nkag rau pem tej hav mos txhov ces yeej tsis paub tias xyov yog mus rau qhov twg li lawm. Koj yeej yuav tsum tau mus ze ze mas koj thiaj paub hais tias mus rau qhov twg thiab koj thiaj li nrhiav tau txoj kab ntawd. Ces lub sij hawm no Pov thiab Xeeb nkawd thiaj li tau maj mam taug txoj kab uas tus txiv tsov no cab tus nyuj mus. Thaum nkawd taug mus li 30 nas this xwb, ces ob mus txog ib qho hav mas ntxhov tiag tiag li lauj. Tej hav mos txhov ces ploj txij nkaus taub hau, nyuag hav khaub nyuag me nyuam ntoo ces ntxhov ntxhov tag kev li. Nkawd thiaj li maj mam maj mam taug mus txog ntua rau kiag hauv qhov ntxhov ntxhov tag kev. Ua li cas nkawd ua zoo saib mus rau tom lub qab zeb, ces txawm muaj ob peb tsob ntoo tuaj sib nrag nrees nyob rau ntawd thiab. Peb tsob ntoo no kuj yog tias nyob rau ntawm lub ntug pob zeb thiab. Nkawd saib kiag mus ib qho deb tsawv li 30 daj los yog tias 30 mev ntawd. Ua li cas txawm pom tus txiv tsov tus ko tw tsa nqug tsa nqug tom ntug pob zeb ntag. Ces lub sij hawm no nkawd paub kiag tias tus txiv tsov tab tom noj tus nyuj nyob rau tom lub ntug pob zeb tod lawm ntag. Nyob rau thaj chaw no kuj yog tias ntxhov ntxhov tag kev, ces nkawd kuj nyas tau mus ze kawg lawm. Ces nkawd thiaj li maj mam thuv seb puas muaj tej qho hais tias kom pom tus txiv tsov, kom pom tseeb tseeb es nkawd ua zoo tua, kom ua thawj thawj zaug xwb ces xa kom txiv tsov ntog ntog xwb ntag. Ces nkawd thiaj li maj mam thuv, thuv thuv rau sab pem los kuj ntim pob zeb lawm, thiaj li maj mam thuv los rau sab nram qab no. Ces nkawd thuv ncig los mus rau sab nram, kuj mus tsis deb thiab lauj, ntshe mus li 5 dag ntawd xwb. Mas lub sij hawm no kuj yog tias ze ces nkawd kuj tsis yog tias yuav nyas mus rau tom tus txiv tsov lawm. Nkawd tsuas yog tias thuv rau ob sab kom pom ces tua lawm xwb, vim rau qhov tias ze ze lawm thiab. Ces nkawd thiaj li tau thuv mus rau sab nrad kwv yees li 5 dag ntawd xwb. Ces txog kiag ntawd kuj yog tias txawm muaj yav cav no kuj yog tias vau rau hauv av lawm. Ces nkawd thiaj li maj mam thuv rau tus qab cav ntawd. Lub sij hawm no nkawd txog kiag rau ntawm yav qab cav no, nkawd maj mam muab nkawd ob lub taub hau saib saum yuav qaum cav mus. Ces pom kiag tus txiv tsov lub pob tw los ntag lauj, loj tiag tiag li lauj, dav vees pem tuaj ho ko tw ces tsis paub hais lus, luag zuav hauv av ho ib nyuag nplawm ib nyuag nplawm tuaj rau saud. Ho yeej tsis pom hais tias tus nyuj thiab lub taub hau tsov zoo li cas kiag li, vim rau qhov tias lub sij hawm no tus txiv tsov tab tom khoov noj tus nyuj. Ces nyob rau pem kuj yog tias ib qho qis zog, ces muab lub ntug pob zeb loj loj coj los ntim lawm thiab lauj. Ces tso tus nyuj nyob rau hauv ces tus txiv tsov khoov noj nyuj rau hauv lawm. Los rau sab nram no ces kuj yog tias pom lub niag pob tw mus xwb. Ces thaum no tsis pom lub taub hau tsov thiab. Nkawd kuj xav hais tias maj mam thuv seb puas pom lub taub hau tsov mam li tua. Tab sis mas sib ntxhi sib ntxhi sib tham, kuj tham hais tias tsis tua tsam ib pliag noj tag cia li khiav rau pem ho tsis laib tua lawm. Tua tsam ib pliag ho tsis tuag thiab yuav ua li cas os. Nkawd sib tham li ntawd ces ib chim tus ua tij uas tus yawg Pov ntawd thiaj hais tias, cia txawm li cas los wb tua, ze ze lawm xwb ces wb ua zoo rau ntua pob tw ntag, wb nphawv nphoov rau ces yeej tuag xwb ntag. Ces thaum no nkawd thiaj li tau txiav txim siab tias tua kiag. Nkawd thiaj li tau nqa los nkawd ob rab phom teem kiag saum yaj qaum cav, ua zoo rau ntua tus txiv tsov lub pob tw ntag. Lub sij hawm no nkawd ob leeg thiaj li thoob txhij nyem kiag phom ib leeg li ob peb phom ntag, ua rau hav tawg plo ho pom tus txiv tsov ib nyuag plhaw daj li rau sab pem lawm. Nkawd thiaj li tau dhia ceev ceev mus rau saum qhov nkawd tua tus txiv tsov ntawd. Thaum nkawd mus txog ntua hauv yuav tsis paub hais lus, nyob rau thaj chaw ntawd mas tsw nyoos ntxiag xwb, ho tus nyuj ces pw tib pob rau ntawd, tus txiv tsov twb muab ib sab tes ntawd noj twb yuav tag lawm. Thaum no hauv yuav hav zoov txias zias lawm xwb, pom tus txiv tsov ces tsuas yog tias ib nyuag cuam ya rau pem xwb. Nkawd thiaj li tau mus taug tus tsov. Ces lub sij hawm no lub hnub twb pib qaij lawm lauj. Nkawd thiaj li tau mus taug tus txiv tsov uas nkawd tua ntawd. Ces nkawd mus deb li 10 daj pem toj ces txawm pom tus txiv tsov qhov nws plhaw mus poob rau pem, tsis paub hais lus. Thaj chaw nws poob ntawd ces nyuag khaub nyuag taug tsuag ces los tag ua rau tej niag khaub nploog ub no ces du lug xwb ntag. Nyob rau thaj chaw no kuj yog tias muaj tej niag hav mos txhos ces kuj yog tias ntxhov ntxhov tag kev thiab lauj. Tua tus txiv tsov khiav rau pem lawm, tiam sis tsis paub tias xyov yog yuav tuag los tsis tuag, mas kuj yog tias txaus txaus ntshai tag kev li, ntxhov ntxhov ces yus nkag mus ho ntshai cas tsis pom. Ces yog tias tus txiv tsov tuag ces kuj yog zoo, tsis tuag tsam pliag txiv tsov ho dhia tuaj yuav ua li cas ub. Ces ob lub sij hawm no txaus ntshai heev li lauj. Pov tus ua tij thiaj li tau hais rau Xeeb tus ua kwv hais tias, lub sij hawm no mas yog lub sij hawm phom sij thiab txaus ntshai lawm, ces koj thiab kuv wb txhob sib nrug deb li na, wb ob leeg tsum mus ua ke xwb. Txawm hais tias wb ho mus pom tus tsov tsis tuag li cas los wb thiaj li tau sib pab los ntxiv rau. Ces thaum no Pov thiab Xeeb nkawd thiaj li tau ua ke, maj mam saib saib raws txoj niag kab uas tus txiv tsov ntawd khiav mus. Ho yuav tsis paub hais lauj, txoj kab uas tus txiv tsov no khiav mas ua rau tsw nyoos ntxiag hov los ntshav li. Tej nyuag nplooj tej nyuag khaub ces yeej tias ntshav li ntshav xwb lub sij hawm no. Mas Pov thiab Xeeb nkawd, nkawd yeej ntseeg siab tau lawm hais tias nkawd yeej tua raug zoo heev lawm, tiam sis ntshe raug pob tw thiaj tsis tau tuag xwb. Ces nkawd thiaj li maj mam taug maj mam taug mus ntag lauj. Ces ob nkawd taug mus deb zus deb zus lawm lauj, los ua li cas tus txiv tsov yeej tsis tuag kiag li. Ces nkawd taug mus deb zus deb zus ob ntev loo lawm lauj, lub hnub twb pib qaij rau puag tim npoo roob lawm, los yeej tsis pom tus txiv tsov li. Ces ob thaum no kuj yog tias lig zus lawm thiab ces siab li me zus vim rau qhov tias yuav tsaus ntuj lawm thiab. Lub hnub qaij nroos rau puag tim npoo roob lawm, ces nkawd thiaj li rau rau siab nrhiav saib puas pom. Nkawd thiaj li tau taug mus, ces ob tus txiv tsov no mus nkag rau ib koog hav mos txhos, mas koog no mas ntxhov tiag tiag li lauj. Nyob pem no ntsia ces ntsuab xiab xwb, nyuj tej los yeej tsis mus, twm tej los yeej tsis mus, ces yeej tsis muaj tus tsiaj dab tsi noj li ces hav mos txhos ces ntag yees ntsuab xiab xwb. Tus txiv tsov nkag plaws rau hauv lawm ces hauj yuv, tsis paub hais lus, koj maj mam li mus rau hauv ces thiaj li pom ib qho nyuag deb li ib dag ob dag xwb. Ces thaum no ces tus txiv tsov nkag rau hauv ces kuj tsis pom qab yuav ua li cas. Txiv tsov nkag li cas ces yuav tau nkag raws qab li. Ces ntxhov ntxhov thiab ces tus ua tij yog tus ua ntej, ho tus ua kwv yog tus lawv qab. Ces ob nkawd maj mam mus lawm, tus ua tij maj mam nkag mus, tus ua kwv maj mam nkag lawv qab. Lub sij hawm no thaum tus ua tij nkag mus mas yeej maj mam ua zoo saib kawg li. Ua li cas txog kiag rau qhov ntxhov zog xwb, tus ua tij nyuam qhuav saib zoj xwb ho ntuj, tus txiv tsov zaum tib pob qhov muag ci qus ntawd ntag, qhov muag ntsais nruj nroos ntawd tuaj xwb. Mas ntxhov ntxhov thiab ces kuj yog tias nkag mus xwb, kuj tsis yog tias yuav mus kev thiab. Ces tus ua tij mam li muab loo ib sab tes coj los pab kiag rab phom tsa loo rau xwb. Lub sij hawm ntawd tus txiv tsov tib teb pem tuaj ces hauj yuv, tus ua tij tsuas yog tias nyem tau ob phom paj paj no tag nrho xwb ces tos nco ces twb ntsiab nkaus tus ua tij los ntag lauj. Lub sij hawm no nrov mlaug pem tuaj ces ceej nkaus tus ua tij ua nws phom ces poob plug lug ntawd ho rub kiag tus ua tij mus ib qho li tsib dag nrad hav. Ces ob lub sij hawm no tus ua kwv los yeej cia li yoob tag tsis pom qab yuav ua li cas. Tus txiv tsov muab kiag tus ua tij los yog tias tus tij Pov ntawd rub mus ib qho li tsib dag nrad hav ces tsuas pom Tus txiv tsov tuaj sab saud ho tus tij tuaj sab hauv xwb lauj. Lub sij hawm no tus ua kwv saib zoj tsis tau lawm ces tus ua kwv thiaj li ob phom rau saum ntuj, vim rau qhov tias yuav tua mus los ntshai tsam raug tus ua tij, tsis tua los tus txiv tsov ua heev dhau li lawm. Tus ua kwv thiaj li ob phom tag nrho rau saum ntuj ces tus txiv tsov saib zoj ntshe hnov phom nrov. Tus txiv tsov thiaj li tso kiag tus tij ib nyuag plhaw nram hav. Thaum no tus kwv pom kiag tias tus txiv tsov plhaw mus ob ruam nram hav ib nyuag nrug deb zog tus ua tij lawm. Tus ua kwv thiaj li tau tsa loo rab phom luaj ob peb zag tag nrho khwv yees li 10 los tias 15 lub mos txwv, ua rau hav ces ntxhe hlo ho plav tooj ces poob daj liab pes vog ntawd xwb. Ces pom tus txiv tsov ntaug zog rau sab nrad lawm xwb. Ces ob lub sij hawm no lauj, tus ua kwv ces tshee tshee nyob rau ntawd. Ntshe twb li 1 nas this 2 nas this no, tus kwv mam li nco ntshai tias, Ob, kuv tus tij ua li cas lawm? Tus kwv mam li khiav pem no los rau nram tus tij ces, Hoj yug, tij pov ces twb mag tsov muab tom lawm ob peb kaug lawm. Tiam sis kuj ho muaj hmoo thiab, tus txiv tsov los kuj yog tias raug sab lawm, ces nws kuj ho tsis tom tus tij lub cev yav pem ntau, nws kuj yog tias tom ob sab ncaj qab nram no, ib sab li ob peb kaug ntawd, mas yeej ua rau los ntshav li ho ntuag ntuag thiab ntag. Tiam sis ho tsis tom rau lub cev yav pem ces kuj yog hais tias ho pab ho tuav tau txoj sia me ntsis. Ces thaum tus kwv dhia los txog kiag nram no, Hoj yug, tij ces plhu dub tag, kwv los plhu dub tag, kwv ces quaj log lawm lawm xwb lauj, saib seb tij ua li cas xwb. Los tij kuj ho txawm tham tham tau lus me ntsis. Ces thaum no tus kwv no chim dhau lawm, thiaj li rov qab nkaug loo mos txwv, rov qab xa ob peb zag tag nrho rau tus txiv tsov. Tso plhuav nws rab khaws nkaus nws tus tij pov rab, xa ob peb zag tag nrho rau tus txiv tsov thiab lauj. Tsis paub hais lus, cuag li tua rog nyob rau thaj chaw ntawd, ua rau mos txwv ces tus txiv tsov yeej to qhov tag, ho plav tooj ces poob dab vog xwb lauj. Ces thaum no tus kwv Xeeb no thiaj li tau hais rau tus tij tias, Ob, tij, koj mus puas tau tsev lawm? Ces thaum no tus tij los kuj teb hais tias, Tej zaum muab mam mus tau kawg. Ces nkawd los kuj yog tias tuaj ib qho deb kawg thiab. Yog tus kwv Xeeb los mus tsev lawm ces yuav tshuav tus tij pov nyob ntshe yuav tsis tau luag. Ces thaum no tus kwv Xeeb no thiaj xav hais tias li cas los twb tuaj ob leeg lawm, ces maj mam sib ev mus kom ze zos es mam li mus hais lawv tuaj pab ev. Ces thaum no tus kwv Xeeb no thiaj li tau ua tiag ev nws tus tij pov, li cas los yog kwv tij lawm thiaj li tau sib pab los mus. Ces maj mam ev maj mam dheev los mus lauj. Los ib nyuag chim, lub hnub liab pliv puag tim npoo ntuj lawm xwb, hnub yuav poob qho tiag tiag lawm, mam li los txog rau pem nkawd thaj teb nyuj pem no. Thaum los txog rau pem nkawd thaj teb zaub nyuj pem no, ces thiaj li muab tus tij coj los tso pw rau pem nkawd lub tsev teb pem no. Ces kwv Xeeb mam li mus rau nram zos mus hu kwv hu tij mus qhia poj niam tub se. Thaum kwv Xeeb mus txog ntua rau nram zos, kwv Xeeb mus qhia kiag kwv Xeeb niam tij xwb, mas ho yuav tsis paub hais lus. Niam tij Pov ces quaj log lawm hos tej me tub me nyuam ces quaj cuag tsis xwb. Mam li quaj ncig zej ncig zos hu kwv hu tij. Ces ob mas coj kwv coj tij tuaj mus kwv Pov nyob rau pem teb lauj. Mas lub sij hawm no kuj yog tias tsaus ntuj kiag rau ntawm qhov muag lawm. Ces mam li coj kwv coj tij sib coj tuaj mus rau puag pem nkawd daim teb zaub nyuj. Sawv daws thiaj li tuaj mus sib pab coj Pov. Thaum lawv tuaj txog Pov kuj yog tias pw ntsaj lawm nyob rau hauv lub tsev xwb. Ces ob thaum no kuj yog tias muaj kwv muaj tij tuaj coob thiab. Ces lawv sawv daws mam li sib pab muab Pov kwv los yog tias ev pem los rau nram zos nram no, thiab coj Pov coj los mus kho ib nyuag ntus. Ces tom qab no Pov kuj yog tias zoo lawm thiab, kuj muaj zog khov kho yam li qub, kuj pab tau poj niam tub se ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev ua liaj ua teb xws li qub lawm thiab. Es peb tsoom mloog sawv daws, zaj no kuj yog hais tias ob kwv tij mus tua tsov, es kuv tsuas muab tham luv luv coj los tso tseg li no xwb. Thaum mloog tag lawm vam thiab cia siab hais tias yuav tsim kev lom zem rau peb tsoom mloog txhua leej txhua tus thiab. Es txawm hais tias kuv ho tham tau li cas los vam thiab cia siab tias peb tsoom phooj tsoom ywg tsoom mloog sawv daws nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Qhov twg kuv ho tham tau zoo los peb sib cog mloog mus, qhov twg ho tham tsis tau zoo los ho thov zam lub txim pub rau kuv Npis Thoj uas tus tham thiab. Es thaum kawg no tsuas thov foom ib lo lus zoo rau peb tsoom niam tsoom txiv ib tsoom nkauj tsoom muam tsoom kwv tsoom tij nrog rau tej nkauj muam yawm yij txhua leej txhua tus. Thov foom kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Lub xyoo tshiab no los txog lawm, thov kom nej khwv dab tsi los thov kom tsuas muaj nce tes xwb, khwv nyiaj khwv txiaj los kom los puv hnab, tu qoob tu loo los kom tsuas yog tias muaj vam thiab tau ntau xwb. Es peb mam li los mus sib ntsib nyob rau zaj tshiab tom ntej no. Thaum kawg no thov ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo. Muab txoj kev hlub los sau ua zaj dab neeg, piab kev da dej, sib hlub es tsis sib tau. Kuv tus hluas nkauj ua dhau mus yog luag tug, thov koj ho rub siab ntev mloog kom kawg mog. Thaum txoj kev hlub muaj koj thiab kuv wb, tshuav ib nplooj ntsws tsis lwm yog wb tus tub. Uas koj tsis yug es koj muab tseg pov tseg, ntaus tawm hauv koj lub cev thaum kuv tub tseem yau me. Zaj dab neeg no tuaj txog tib neeg txoj sia, vim koj lub siab lim hiam khiav mus hlub luag. Wb twb xeeb muaj me nyuam rau koj lub cev, los koj tseem khwv siab phem muab kuv tub los pov tseg. Hais plaub tsis tag, yog kuv tub tseem muaj siab, ntshe tub tu siab tau niam tsis txawj hlub tub. Yuav coj niam mus rau dab laug pab ntuas qhia, los cas kuv tub twb xiam, vim niam tsis xav yuav tub. Zaj dab neeg no tuaj txog tib neeg txoj siab, vim koj lub siab lim hiam khiav mus hlub luag. Wb twb xeeb muaj me nyuam rau koj lub cev, los koj tseem khwv siab phem muab kuv tub los koj pov tseg. Wb sawv daws nim sau txog txoj kev sib hlub, xeeb txawm muaj tub los tub tsis pom ntiaj teb, muab sau los ces tu siab tshaj plaws rau koj, vim hlub tau nrog